tom no, ob tug nyob tom no. Niam laus tus me nyuam nkees nkees no, niam laus quaj quaj kawg li os. Mus xauj seb. Ua li cas los? Ua cas tseem li ko no tij? Muab fuam suab tej xwb pom los cas? Nyuaj siab kawg. Nyuaj siab kawg li os, nyob deb deb lawm. Tij thiab niam tij ob tug nyuaj siab dhau li os. Niam ntxawm tus me nyuam nkees heev tim no, ntshe nyob mus tsev qhov nyob. Xav xav kom nej mus saib. Tsis yog tau tsis xav mus. Txhob txhawj niam tij, thov Vajtswv pab tso, tej zaum nws yuav zoo xwb, nej txhob tu siab thiab los. Txhob quaj, wb xav ces yeej yog tij laug thiab nej mus saib wb thiab, tab sis yog tias yog zoo li no ces wb tsis tu siab tso nej ua tij thiab nej ua niam tij thiab. Ib txwm pab pem kawg, ib nrig kom lawv hu tim los tab nej tsis tos ib li. Tij, yog li koj tsis kom lawv coj tsuag tsuag mus tim tsev tshuaj. Kuv kom lawv pab coj mus rau tim uas ib muaj ib tug dab laug yog cov yaj ntsuag nws kuj paub paub tshuaj kawg nkaus thiab, kom nkawd pab coj mus rau tid wb mam li mus saib yog zoo li cas. Txhob txhawj tij, cia siab rau Vajtswv, thov Vajtswv pab, nws yuav tsis ua li cas thiab nws yuav tsum zoo xwb os tij. Txhob quaj, txhob quaj. Wb ua kwv los wb coj coj nej los txog ntawm no, twb tsis tau txog wb lub tsev ces twb zoo li no lawm no ces wb los wb tsis tu siab thiab, wb tsis tu siab tso nej ua tij thiab ne. Wb xav tias yeej yuav coj nej mus txog wb tsev tab sis yog tias kuj zoo li no lawm no ces kuv ua kwv los kuv kuj tsis pom qab yuav coj nej mus lawm thiab es nej ua tij nej los txog ntawm no es nej tias nej yuav rov qab no los kuv ua kwv kuj tsis pom qab cheem nej li, txhob quaj nawb mog. Txhob quaj. Muaj siab dab siab zoo, koj tseem coj wb los ntxhis koj tiam sis wb kuj xav tias wb yuav los ntxhis kom tau nej tug kwv os. Tiam sis thaum uas wb tuaj txog pem kev, nej tias yuav hais kom niam ntxawm tias thaij koj hais kwv txhiaj na, ces wb nyuam qhuav pib yuav nce tsheb los nrog nej los xwb ces lawv hu xov tooj tuaj hais tias wb tus me nyuam tag kis no mus kawm ntawv no, mus kawm ntawv no nws nyuam qhuav mus txog pem tsis ntev xwb ces nws rov qab los nws nkees heev heev li lawm. Ces tej tes taw txhav tag twb tsis paub yuav ua li cas lawm, cia li pw cia li pw ti xwb, tej tes taw txhav tag twb tsis taug hlo li no, wb thiaj li tias ua li cas ces wb caum nej qab tuaj nram no saib caum rau nej ces hais nej ces wb rov qab saib, wb rov qab mus saib wb tus me nyuam rau. Ua li tij, tab sis deb li deb es neb chim no neb mus yuav mus tav twg mam li txog tsev? Tej zaum yog wb mus txog rau tom Los Kab ces wb cia li caij tsheb muab tsheb maiv nkwm tod, lawv tsheb lawv tuaj thauj, wb cia li mus rau puag nram Haj Nuam wb caij peb tsib moos xwb. Ua li los, li kuv ua kwv los yuav tsis pom qab yuav pab tau li cas thiab tij, li deb deb li thiab nej mus no los maj mam ua zoo saib na. Xav xav ces tias yuav nrog nej ob tug kwv mus nyob li ob hnub tiam sis Wb tus me nyuam nws ho muaj mob li ntawd ces nyuaj nyuaj siab twb nyob tsis tau, twb mus txog txog nej tsev txhob xav li cas. Tsis xav li cas, wb los wb twb nrog nej nyuaj nyuaj siab li thiab tij. Wb hnov los nej tias nej tus me nyuam mob no ces wb cia li tsau loo tod los, wb tias ua li cas, wb cia li tseem loo tod rov qab los ntawm no xwb. Nej hu tsis tau li ces wb mam li hu kom kwv nkawd hu no xyov lawv hu tau lawm kom kwv pab hu nej, tej thaum yog tias hu tsis tau neb los ces wb mus wb mam li ua ib zaj video rau neb no. Wb twb hnov thiab. Hu tau nej thiab ces ua tsaug kawg nkaus li. Wb los ntsib li no xwb, wb los nrog nej los txog txij no xwb los txhob xav li cas thiab. Ho pab txawm tias wb ob niam txiv mus los ho pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab tshaj kuv tus YouTube rau ib tsoom phooj ywg ho tau pab txhawb nqa wb thiab. Wb lub siab xav ces wb xav tias los nrog nej nyob li ob peb hnub kom nej ob tug ua kwv pab txhawb txhawb nqa wb tus YouTube kom loj zog thiab no. Ces muaj li no ces cia wb rov qab mus thov kom nej ob tug kwv nco ntsoov pab txhawb nqa wb tus YouTube thiab. Ua li os tij. Saib tias wb tus me nyuam zoo lawm no los wb mam li rov qab tuaj. Ua li vam thiab cia siab tias yuav zoo xwb tij. Niam tij nej txhob ua siab me thiab, kuv ntseeg tias yuav zoo xwb, tsis txhob txhawj na. Yog li ntawd, nej twb mus tsis txog ces pem wb tsev thiab. Yog tias tsis zoo li no ces yog tias nej tuaj txog ib tag kev li no ces wb yeej tsis zoo siab, tab sis wb xav tias yog zoo li no ces wb kuj pab hlub hlub nej kawg nkaus li thiab. Wb xav tias nej yuav rov qab no los wb yeej tsis pom qab cheem nej thiab na. Yog tias peb yeej paub hais tias yog yus tub yus nyuam lawm ces yus yeej hlub hlub kawg nkaus li os tij. Ces wb los ntsib nej li no xwb ces wb ho yuav mus tsev, nej ho tuaj ncig wb thiab. Wb yuav los xwb tij, wb tseem yuav npaj siab yuav tuaj ntsa qhov tuaj tsham nej thiab. Yog ntsoov tias tseem tshuav wb tij nyob rau nrad tuaj ncig wb na. Ua li os, wb tuaj ncig xwb tij. Ua li, koj puas tau hais lawv, lawv coj mus rau tom uas kws tshuaj kws kho mob? Kuv kuj hais lawv os thiab kuv kuj kom kuv kwv thiab tus dab laug kuj thauj mus rau tid lawm. Ces tam sim no ces wb yuav mus thiab, yog tias wb mus nyob tag kis tej thaum, yog tias tag kis sawv ntxov wb mus rau lub, yog tias wb mus tau ncav lawv lub tsheb loj no ces wb caij tsheb loj, yog tias wb mus tsis ncav no ces wb muaj tsheb nkwm rau tom laj kab, lawv pab wb nkwm tuaj, wb mus nram Haj Nws caij fij tsib mus. Yog fij tsib mas tej zaum yuav mus sai yam tij os. Yog tias wb caij fij tsib mus rau tim peb lub teem Dab Lab no ces mus ib teev txhais ces twb txog nrad lawm. Yog kawg, mus rau nram Diaj Npias nkaj nws muaj fij tsib mus yom? Mus rau nram Haj Nws mus xwb os. Ua li tsim no neb yuav caij tsheb neb puas, yog tias deb deb li ua cas mus tau Haj Nws thiab no yuav caij tsheb khaib mus? Wb mus ces wb muab tsheb maiv nkwm rau tom Laj Kab ces lawv cov tsheb loj tuaj ces lawv pab thauj los xwb ces wb caij tsheb, wb caij lub tsheb khaib tawv mus rau nram Haj Nws os, mus rau nram Nws Npaj ces lawv, wb mus nqes rau nrad ces wb mam li caij fij tsib mus tej nrad xwb. Niam tij txhob tu siab, txhob tu siab thiab txhob xav ntau. Thov Vajtswv pab tso neb, nws yuav tsis muaj teeb meem dab tsi li os, nws yuav zoo xwb na. Nej cia siab rau Vajtswv yuav zoo xwb os. Ib tsoom me phooj ywg, nej pom ib ces nej ho pab txhawb nqa wb thiab na, pab txhawb nqa wb tus YouTube thiab os. Wb xav xav kom wb mus txog ntawm kwv Ceeb Laj nkawd lub tsev pom nkawd tsev neeg nyob zoo li cas, tab sis wb tuaj txog rau ib tog kiv lawm ces wb nram tsev ho hu deem rau wb tias wb tus me ntxhais nws nkeeg nkeeg heev no ces tej zaum wb yuav rov qab os. Tej zaum ces nkawd mus txog nej tsis pom wb ces yog wb rov qab lawm na. Ua li niam tij, wb xav ces yeej kom nej mus txog thiab mus pom wb tsev, tab sis nws ho muaj mob muaj nkeeg li no no ces wb ua kwv los wb tsis pom qab cheem nej thiab. Wb xav kom yog tam sim no wb xav kom nej mus tsuag tsuag mus txog tsev xwb, wb yeej tsis muaj qhov tias yuav tu siab rau nej na. Wb tsis tu siab li os. Wb yeej xav kawg li os. Wb nyob puag pem roob ces lawv twb hu deem tua wb cov caum nej kom nej tos wb, wb hais nej los wb mam rov qab caum tsis cuag nej ces wb xav hais tias li ces wb caum tsis cuag nej ces cia wb rov qab ces wb hu xov tooj xwb no, tab hu hu no ces ho hu tau nej thiab, mam sib ntsib os, lwm zaug ces wb mam rov qab tuaj ntxiv na. Ua li os niam tij, ua li os, nws tseem tshuav tshuav ntau zaus hab ces wb ib yam tias wb xav kom nej nyob los yog zoo li no ces wb kuj tsis xav hais tias yuav kom nej nyob thiab. Yog tias yog yus tub yus nyuam ces yus yeej hlub hlub kawg nkaus li. Tsis hais nej hais kuv los ib yam nkaus thiab niam tij. Ua siab loj na, ua siab loj, yeej zoo xwb os, thov Vajtswv pab ces yeej zoo xwb, nej txhob quaj na. Nej mus maj mam mus thiab os, txoj kev ntev ntev li thiab, txhob tso tsheb ceev ceev thiab. Tswj yus lub siab kom tus tus, mus ib yam tias thiaj li mus tau ib yam yus mus tau kaj siab lug na. Txhob quaj niam tij, txhob quaj. Txhob quaj. Mus txog tsev os, kuv tus me nyuam nkeeg ces kuv khuv sab kawg li os. Txhob quaj, txhob quaj, yam tias lawv twb muaj ob peb tus nyob nrad ces lawv mam pab nej coj mus tsuag tsuag pem kws kho mob tej zaum nws yeej tsis ua li cas thiab. Lawv kuj hu ntau ntau tuaj hais tias lawv ua tsis tau no li, yog ua cas no. Txhob txhawj, tej zaum nws ib leeg pliag ib yam ib phom sab foob tes xwb, nej txhob txhawj na. Txhob txhawj thiab txhob quaj quaj, nws yeej zoo xwb os. Lawv tias tej tes taw txhab tag. Txhob txhawj no. Txhob txhawj, kom lawv pab hnov pab muab zaws tsau npaws de tes hu tib si rau saib ib pliag saib nws puas tej tes taw puas yuav rov qab yam li saud tuaj. Tej zaum yog wb tuaj ntev ntev, wb tus me ntxhais nws nco nco wb, nws mob mob li ntawd, nws quaj quaj quaj. Tej zaum yog thiab. Neb hu mus no seb. Mej coj mus dab thaiv, mej txug tid lawm mej nyob tid. Koj khaws dab thaiv, mej vam nrug dab thaiv thaam na, wb dab thaiv lub xub maiv poob as. Ib tsoom phooj ywg, ntawm no yog tij Nyiaj thiab niam tij ob tug, wb ob niam txiv coj lawv los txog rau ntawm ib tog kev ntawm no twb yuav mus txog pem peb tsev lawm. Tab sis lawv hu xov tooj hais tias niam tij thiab tij laug ntawd tus me ntxhais mob mob thiab ib ce ib yam tias tej tes tej taw txhav tag li no ces ob tug nrog tsis tau wb mus pem peb lawm na. Mus tsis tau pem peb lawm ces twb yuav txog wb lawm thiab, tab sis ho zoo li no no ces ntshe ob tug yuav tsis kaj siab, tsis kaj siab mus nrog wb mus pem lawm ces ntshe peb yuav tau sib ncaim ntawm ntug kev ntawm no, ib leeg ho nce toj, ib leeg ho rov qab mus pem tsev. Muab xav mas tsis tsim nyog kiag li os cov phooj ywg sawv daws. Xav los txog hlub hlub tij Nyiaj thiab niam tij nkawd ob tug kawg nkaus li os. Nkawd ob tug yog ob tug uas tias yuav npaj siab yuav mus tsham wb ob niam txiv thiab yuav mus saib wb no ces nkawd ob tug yog ob tug zoo kawg nkaus li thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob deb deb caij tsheej maiv los tseem yuav mus deb tshaj mam txog pem Tsheej Loj, pem Txus pem Tsheej Loj los tseem yuav mus deb ob hnub ib hmos mam txog tsev. Wb twb tsis muaj nyiaj caij fwb cib li, yog xyov yuav ua cas li os. Txhob quaj niam tij, txhob quaj nawb mog, txhob nyuaj siab los. Koj niam txuas ntawm no, txhob quaj niam tij, txhob quaj, nej nrog wb los rau pem no los wb xav kom nej mus saib wb tsev los twb mus tsis tau li thiab, wb lub siab tsis kheev kiag li niam tij tij laug. Txhob quaj hlo, ua siab loj loj. Txhob quaj quaj, txhob quaj quaj. Wb muab nej coj los deb puag pem no na lawm, nej tus me nyuam mob mob. Tsis ua cas li os, wb twb txaus sab nrho nrog nej los pab, los txog ib tog kev lawv ho hu dim nej ntawd ces wb yuav rov qab tiag. Nej los txog ntawm no wb xav kom nej mus tsham wb los yog zoo li no ces wb ntshai wb yuav coj nej los ntshai nej twb tsis kam nrog wb mus thiab no los wb tsis tu siab rau nej ua niam tij thiab tij laug. Wb yeej nrog nej tu tu siab kawg nkaus hais tias nws ho muaj mob li no no ces wb tsis pom qab hais li cas thiab. Muab qhov no nej coj tsheb. Muab rau mej ua nqaij tsheb, muab nqaij tsheb mus. Txhob quaj, txhob xav li cas, niam laus, wb coj mej lug puag pem no los yog ua siab loj, ua tswj yus lub siab tug tug li. Tsis ua cas, wb yeej xav xav kom mej mus saib wb tag, mej tug hnyuv ua li ces txawm yog mej moog los wb yuav tsis pub mej moog, wb yuav kuv mej rov qab. Mej txhob xav li cas nawb. Mus nrhiav nrhiav tshuaj rau saib nws zoo li cas ces ho hu maiv rau wb os niam laus. Li ntawd ces wb mus na. Ces ua siab loj es maj rau mej mus es ob peb hnub es yog wb xyeej no ces wb ho hu hu maiv rau mej. Yog hais tias thaum twg yog tsis muaj li cas no ces peb ho rov qab mus. Wb tseem yuav mus ntev ntev thiaj li mus txog tsev na, ib tsoom me phooj ywg. Thov nej sawv daws ua ib tug phooj ywg nrog wb mus tsev thiab os, nrog wb mus saib ib tug me ntxhais na, ib tug me ntxhais me nkeeg nkeeg. Tsis quaj niam laus, koj quaj quaj kuv lub siab twb tsis kheev li os. Ces ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nws tej me nyuam muaj muaj mob ces ho quaj quaj mas. Tij Nyiaj thiab mus tsham wb no los wb los txog rau ntawm no no ces lawv hu xov tooj tuaj hais tias tij Nyiaj thiab niam tij lawv tus me ntxhais mob mob, mob hnyav hnyav li, tej tes tej taw ib yam tias mob txhav tag li no ces wb nyuaj nyuaj siab kawg nkaus li thiab ces lawv ob tug yuav rov qab thiab. Tab sis hais txog lawv txoj kev uas lawv yuav rov qab ntawm no no ces deb kawg nkaus li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Mus ntawm no mus rau nram lawv ko ces deb kawg nkaus li na. Yog mus tsheb maiv ces yeej mus tsis tau li os, tab sis lawv yuav mus rau nram Haj Nwj lawv mam li caij dav hlau mus thiaj li mus sai thiab no ces kuj hlub hlub lawv kawg nkaus li. Tab sis wb kuj ua tsis tau li cas li thiab ces thov Vajtswv pab rau lawv tus me ntxhais kom zoo sai sai li xwb, es kom txhob muaj kev nyuaj siab rau lawv xwb na. Es lub sij ces tij laug Nyiaj thiab niam tij lawv ob tug yuav sawv kev mus lawm, wb ob niam txiv ces ntshai wb yuav saib lawv mus thiab. Ces txhob quaj quaj niam laus tij laug, wb hlub hlub neb kawg li os. Yog tias neb tus me nyuam nkees nkees no ces wb hlub hlub neb kawg li, txhob quaj quaj na. Txhob quaj quaj, ua siab loj loj. Ua li tij, ua li. Thov pab txhawb nqa ib tshooj YouTube thiab na. Ib tsoom me phooj ywg uas nyob saum huab saum cua uas nyob ntawm tus Ceeb Laj tus fev na, thov nej sawv daws los txhawb nqa wb ob niam txiv tshooj YouTube thiab os. Lub sij hawm no ces ib tug me ntxhais mab mab lawm ces wb yuav tau rov qab na. Nej yuav tsis pom wb nrog nkawd lawm lauj. Tsis ua cas niam laus, twb yog tias tom tsev muag. Ob, neb nqa neb mus, neb nqa mus tij, nqa mus, nqa mus niam laus, nqa mus niam laus thiaj li tau ua noj thiab os. Hlub kawg li os. Txhob nyuaj nyuaj siab hab na, taug kev ces txhob nyuaj nyuaj siab hab, mam mam tsav tsheb os los. Mam mam mus. Neb mus tom Moos Laim mus los? Neb mus ntawm Tshav Kas ko mus los? Neb mus kiag ntawd, neb mus pem nkawd kuv hais ntawd mus thiaj li ncaj na. Neb mus txog, neb mus txoj kev tib txoj xwb os. Neb mus kiag mus ntsib niam ntxawm lawv tag, niam ntxawm lawv kuj mus deb deb thiab ces, mus deb deb ces laj laj tos ces maj maj li ces neb kav tsij mus mog. Twb tuaj ntev ntev lawm ces neb kav tsij mus. Yog tias ib tsuas yog los txog ntawd ces ib xa neb, ib twb xa tsis tau neb mus thiab. Ib tsuas los ntawm no. Li os tij, kev deb kev ntev ces neb maj mam mus nawb mog. Li os tij, wb yeej tsis tso neb tseg li os. Li os, ib tsoom phooj ywg sawv daws, peb ua ke, peb ua ke tau muaj li os ib as thiv ntawm no lawm ces peb twb coj lawv twb los txog ntawm peb tsev lawm, tab sis tam sim no no ces lawv yuav rov qab lawm thiab no ces yog ib qho uas tu tu siab kawg nkaus li. Yog ib qho uas tias peb sawv daws peb tsis xav sib ncaim kiag li os, tab sis zoo li no lawm ces hnub no tij Nyiaj thiab niam tij ob tug yuav tau ncaim peb mus lawm na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws neb pab txhawb txhawb nqa rau tij Nyiaj thiab niam tij nkawd thiab os. Yog ces tij, ces ib tsuas yog los pom nej txog ntawm no xwb, nej txhob tu siab rau ib thiab tij. Ib tsis xav li os tij. Ces neb mus no los ho nug ib xauv thiab na tij na. Li os, ua li na, ces neb mam mus tij. Li os, mus zoo neb os tij. Ob tug mus lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua cas yuav zoo li no thiab os. Ob tug mus dhau tom ub lauj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv coj coj lawv los txog ntawm no thiab, ces lawv tus me nyuam ho mob ces lawv ho mus thiab, ces tshuav ib ob niam txiv lawm xwb. Ib pab pab hlub lawv kawg nkaus los ib tsuas yog ob lub qhov muag saib xwb. Ces ntshe wb yuav tau rov qab thiab mus nug poj niam seb, ces wb yuav tau rov qab lawm na. Koj niam, ces wb xav ob tug los txog ntawm no ces ob tug twb mus ces wb cia li rov qab mus tsev xwb os. Yog ob tug mus pem wb los ob tug los txog no ces tsoom phooj ywg hlub hlub ob tug kawg li os. Ob tug tus me nyuam es mob mob no ces ob tug twb mus saib tsis tau wb, ob tug nrog wb ua ke tas no wb nco nco ob tug, wb saib ob tug zoo li ib tug tij. saib wb no los ob tug tus me nyuam nkees nkees ces ob tug nrog wb mus tsis tau ces wb mus ob peb hnub wb ho xyeej no ces wb mam mus saib ob tug na. Ua li koj niam, li ces peb yuav rov qab mus lawm yog? Ces kuv yuav hu xov tooj rau kwv Pov saib lawv nyob twg tso na. Ua li sawv daws nyob zoo na.